Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Jejen dari Bos Pengeri. Hari ini saya berkesempatan untuk mereview sebuah mesin yang dimana mesin ini tuh lagi in banget di Indonesia. Kalau nggak salah di luar juga lagi in banget mesin ini. Ini adalah mesin Beko, dryer Beko, kapasitas 7 kilo. Beratnya sekitar 37 kilo. Nah, tipenya DA7011GX. Kualitasnya juga mumpuni lah kalau untuk laundry. Untuk display juga cakep. Kalau misalnya display di depan laundry kan, dilihat sama customer juga kelihatannya mewah. Nah, ini tombol-tombol ini tuh fungsinya selain untuk timer pengeringan, lama pengeringan, yang spesialnya lagi, si Beko itu punya namanya fitur child lock. Nah, cara ngaktifin child lock ini tuh gampang banget sebenarnya. Cukup ini tombol signal sama tombol start sama pause ini ditekan secara berbarengan dua-duanya. Nanti sampai ada bunyi. Nah, itu fungsi dari semua tombol ini tuh nggak bisa difungsikan. Jadi mau diputer-puter segimanapun juga nggak akan ada ngaruhnya karena dikunci. Nah, biasa kan anak-anak itu kan suka iseng muter-muter, mencet-mencet. Nah, kalau si child lock-nya diaktifin, itu udah nggak khawatir lagi, udah nggak was-was lagi itu. Mesin Beko ini udah tidak perlu diragukan lagi kualitas sama fungsionalnya. Spare part juga banyak di pasaran. Tabung-tabung juga bagus, stainless. Nah, ternyata di baliknya seperti ini. Dia rapi ya. Kabel-kabelnya dikumpulin di pinggir. Tuh. Ini P-beltnya. Dan ini desain tabungnya. Kalau dilihat dari gambarnya, ini gambar diamond ya. Tuh. Nah, ini bagian dalam. Oke, kita lihat bagian belakang mesin ini. Lihat bagian belakang. Nah, oh iya, si mesin Beko ini kan udah include konversi dalam ya. Jadi nanti pelanggan tuh udah dapat mesin Beko dalam kondisi sudah dikonversi. Nah, yang dimaksud konversi bagian dalam tuh yang ini. Nah, ini dia konversi bagian dalamnya. Konversi yang ini tuh udah termasuk aman ya, karena dia ada sensor buat kebocoran gas. Jadi kalau misalnya si gasnya nggak kepatik, itu kan biasanya kalau gas yang konvensional biasa, si gas tetap ngalir kan. Kalau ini enggak, dia langsung nutup otomatis, sama ada alarmnya. Jadi nanti ada bunyi alarm gitu, bunyi bel. Terus sebelahnya, nah ini juga komponen yang nggak kalah penting. Ini tuh dia pembuangan udara. Jadi nanti disambung pakai alat yang nanti udah include di dalamnya. Jadi si pipa aluminium foil tinggal dimasukin ke sini, terus nanti bisa dialirin keluar. Tapi kalaupun si pipanya kependekan atau kurang panjang, bisa disambung pakai peralon 3 in. Itu cukup. Mungkin segitu dulu review singkat dari saya tentang mesin Beko ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.